С момента последнего совещания главы республики, посвящённого безопасности на дорогах, прошло чуть больше недели. Но статистика даже за это время ужасает. 11 аварий, в которых погибло девять человек, 11 пострадало. Очередная встреча Рамзана Кадырова, как следствие, снова посвящена этой теме. Иштта дӀахьа дона, вай кхачадина дона, чекхдойдуш ду вай дона. Иза дона, миччахь далахь цхьанах точки соприкосновения, сацо дийш ма дай дас. У дина дона. Дела дуьхьа, Дала боху, пайхамар аьлла, Делан салам-маршалла, ойла еш дийцина вайна бохуш, вай дийцарх, правила дорожного движения ларъе еза, закон ду бахарх гӀуллакх хуьлуш дац дона. ХӀунда деза вай дона? ХӀунда хуьлуш ду ша дерриге дона? Вроде бы дона, цхьайолу райончу начали работать дона, бераш арадохуш, молодёжь арайоккхуш. К этой проблеме серьёзно подошли всего три района, говорит секретарь Совбеза, он же руководитель оперштаба по безопасности на дорогах Вахид Усмаев. Это Сунженский, Ачхой-Мартановский и Курчалоевский районы. Если бы в остальных муниципалитетах работали так же, то приведённые цифры были бы значительно меньше, уверен Усмаев. Ас кхо район отметить вера дон, начиная Сунжинский, Ачхой-Мартановский дон, Курчалой. Уьш ву цара дон, Сунжинский, Ачхой-Мартановский дон, шай добровольно дружинаш ара я плакаташ, ой, къаьхьа де дон, болх беш бу уьш дон, уже видно дон. До Курчалойский глава хӀинца бен хӀоьттина вац, жима волуш нах, цо дон, шен ГИБДД дон, наряд яйтар, важа яйтар, шаьш рейдаш йира дон, совместно рейдаш еш, церан транспортный происшествие шаьш кхин, и болх бечер дон. Сунжинский цхьаъ хилла иза, ас расследование йойтуш ю дон. Любой дон, дорожно-транспортный происшествие ас сайн группа тӀе йогӀуьйтуш ю, цаьрга и къайла ца даккхийта. ХӀара картина и стаг хьалха дона, и бытовой нисса ахь лечкъош бара, цхьа дегӀ дона, къайла даьккхина дац, цхьа дегӀ дона, иза под ответственность кӀелхьарваьлла вац дона, ша ма яра дона, и хьагойтуш дона, аса прокуратуре иза дӀадолуьйтуш дона, болх бойтуш бу кхетта дона. Рамзан Кадыров в очередной раз призывает местную власть активизировать работу в этом направлении. Чтобы добиться максимального эффекта, трудиться нужно в тесном взаимодействии духовенству, полиции и местной власти. Начальники РОВД, дац хила дон, забывают, что они дон обязаны, церан болх буй дон. Глава района ма беза меш Ӏаш, начальник милиции дон. Ас глава района дон, ву ис дон, цаьрга хӀумма ала ца олуш, шаьш цаьрга начальник милиции хӀумма ала ца деза меш Ӏаш. Ас дон, иза главас бохург дийр дерг начальник милиции хӀоттур дац дон. Взаимоуважение дон. Йоцуш волу начальник милиции, иза ву шен рапорт яздина, шен цӀа ваха везар ву шуна дац дон. Ара а ваьлла, нахаца болх бан лаьаш, ла къеди вац цигахь, ла начальник милиции вац цигахь, ла цхьа а вац дац дон. Ас дона, дӀабоху дац дона. Хьоьга дӀабоху дона. В течение месяца дона. Муьлхачу начальник милицино именно истӀехь. Муьлхачу главано болх беш бу, муьлхачо беш бац, муьлхачо дика беш бу, муьлхачо вон беш бу. Суна справка ахь хьалур ю, вай в течение месяца вовшахкхетча, вай нилхина оцу хьалахьа чуьра араваккхар дац дона. Кхечуьнга дона, салам лур дац вай, дика вон хир дац вай дац дона. Шу, тӀаккха мел дӀабаха эхь ца хеташ нах хуьлу. Ахь дона, дӀааьлча дона, иза шен аьлларг делахь дона, хӀара дона. Вай халкъана дона, махкана оьшуш ма ду хӀара дона. Суна дага хӀунда ца деана те ас, хьалххе дан олий дона, гӀиллакх дона, яхь, юьхь бохуш долу, меттах долу, болх беш нах хуьлу дац. Впрочем, из-за неэффективной работы на местах в обществе появляются и такие явления, как продажа психотропных веществ, неподобающее поведение и радикально настроенная молодёжь, говорит Кадыров. Он также считает, что чиновникам пора выйти из кабинетов и начать работу с населением лично. Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа къахьоьгуш тӀе вай дац, вай дукха нах бала ма велла вай, тахана адам паргӀат хилийта гӀерташ. Тахана молханаш духкуш дуй, молханаш лелош бу, наркотикаш ю, галбал лелош зударий бу, ваххабисташ ю, массо а хӀумаш ю. ХӀуггаре хьалха вай керташкахь хир ма ду дона гӀо. Нохчийчу хьал дика ца хилча, хьанна кхочур ду? Адамина кхочур ду, Мухьаммадина кхочур, ИбрахӀимина кхочур ду, Шамханина кхочур ду, Аптина кхочур ду, хьанна кхочур ду? Уггаре хьалха суна кхаьчча, шуна кхочур ма ду ша дерриге. Шу районехь наркотик хӀунда йохкуьйту? Молха хӀунда дохкуьйту? Молха хӀунда молуьйту? ТӀаьхьа а долу, цӀа сацийчхьана. Суба бага ма болабелла ахь дона, дӀайиъ атта ма хуьлий цӀа дона. Летта яьллачул а дона, дӀа ца йовш, тӀаккха цо луларий, куларий, бовкхарий, вукхарий хьан ма лоьцу цо дас дона. Пожарныш дӀа ца йиъло тӀаккха дас дона. Суна хӀинца чуьра арадолчу дона, хуур ду шуна вай дона. Шу настроеница муха арадолу болх бан дуьйладелла. Верг кӀелара цхьа юьртдас дона. Ва дона, масса ца минчул болх бина-кх дона. Юьртахь торговый центр ю цо еш дона. Юьртахь дона, некъаш лабеш дона, керча та еш, ша шен юьрт малх санна дона, кхечанна цӀан ца елла, малх санна даббал къагайна дӀахӀоттийна цо шен юьрт дона. ХӀо юьрт, хӀо дӀавахана стаг иза дона, иза юьрт вахана стаг дона, любой общественный, молодёжный, религиозный организация яхча дона, дера реза хила иза кӀантана дона, дера ма тӀелийца цо дона, ма гӀиллакх хӀоттийна цо дона, ма юьхькӀам хилла хьуна цунах. Олу хьан боху иза юьрт ваханарг? Массо а министершна тӀе вахана, и массо а министр тӀе вахана, и дац дона. Шен юьртахь хьала хӀун дан лур дара те шен? Развивать муха йира те, строить муха йира те дона? Шен юьрт муха дона? Экономически развивать йира те ша бохуш. Цхьа юьртда ву вай махкахь дона, шен юьртаца бала болуш. Шуна ахча хилийта гӀерташ районехь, оха Москвахь, массо а кабинеташ чохь, массо а министерстваш чохь, тхо ма ду дуьйладелларш дона. Бюджет тӀе эццахьана дуьйна дӀа дона, следующий год дона, 2014 год бюджет тӀе эца вай, 2015 год юхана тӀе эца, динна шарахь кеша дӀахоьцу. Аса вон боху, ша болх бийр боцуш валахь, шена бацалахь, доьналла тигал кхаьчна дона, хӀо балла тӀехь соьгара накъостал хуьлуш дац, аьлла милла шен дона. Удаса вахьа дӀавала иза. Болх бан беза дац хир дац дона. Вай махкахь дона. Вай хила дезаш доцу хӀумаш хила йиш яц дона. Интернет чу ваьлча дона. Нохчий ша берг неблагодарный нах болуш санна ду-кх хьал дона. Вай хьанна къахьоьгуш ду вай, хьенан хӀун ду аьлла дона ду-кх иза. Иза нахаца болх ца бича ма гӀулий. Иза нахаца къа ца хьегча. Молодёжца болх ца бича. Хуьлуш ма ду и ша дерриге дац дона. Сунжинский глава района. Массо а берашца вовшахъетташ, массаьрца дона, хӀокху воьдуш, дӀо воьдуш, дӀогахь ву, хӀокхахь ву, хӀокху вовшахъетта спортзал чохь, стадион тӀехь, некъахь, чохь, цаьрца, массо а меттахь ву дац дона. Самый хала район яра Сунжинский район. Ӏедал арадала даьхьа суна цхьа а цӀе хан. Ойла юкъа дала даьхьа. Ойла юкъа ваьлча дона. Со Сунжинский районе воьдуча, цигахь мел верг ваххабист хӀума тара, мел верг террорист хӀума дона. Вай бац собар дай шуна, кхаа-виъ стаг дона, шуна мотт йитина, шу кхерийна дона. Ва дӀа а дона, район тайир ю вай, хазийр ю вай, нах дика нах бу уьш, вай нохчий бу уьш дона. Ва, нах юкъа ваьлла, ой, собар дай шу аьлча, уьш ма дика нах бу. Глава района, начальник милиции аравала йиш йолуш, чувала йиш йолуш дона, волала йиш йолуш. Нахаца диалог йийца кхуьш дац дона. ХӀинца вайн иза хан ю, чӀогӀа деза дийнош ду вайн дона, вай Делан дуьхьа массарна а къинтӀера довла дона, нахаца хӀара иза хан йолччуьра, адам дегнаш кӀадделла доцчуьра. Возвращаясь к главной теме встречи, Рамзан Кадыров поручил начальнику УГИБДД Шамхану Денильханову усилить работу. Весь личный состав управления должен обеспечивать порядок на дорогах республики. Нарушители ждут не только штрафы, но и жёсткие меры, вплоть до лишения свободы. Шаман. ДӀа ма вижалахь дона. Именно ГАИ ю, ша егге дона. Цхьа отпускахь берш хьан отозвать бе. Работник кадровый беллой арабаха. Ша верге араваккха дац дона. Цхьа ГАИ белло дӀа ма вахийта дац дона. Массо а ГАИ арахьа ду дац дона. Совцабе рейдаш, я арабовла, чубовла, нах совцабе дац дона. Дала боху шуьга, законо боху шуьга, наха боху шуьга, Деле пайхамар дуьйш дона, ма вай нах дона, собар де дона аьлча, хеташ ца хилча хӀунда деза царна? ТӀаккха цо веза накъост дона. Высокую смертность на дорогах республики нужно остановить, призывает Кадыров. Для этого необходимо использовать весь имеющийся ресурс. И если всем вместе не взяться за решение этой проблемы сегодня, то завтра статистика ДТП будет только расти. Ясмина Гацаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.